Ciàvuru di pani di San Giuseppe. È matina prestu. Mentri passìu nta na strata, passu r'allatu un furnu e ci dugnu na taliata. Stu ciàvuru di pani mi cunnuci nta lu passatu e mi rivìu picciriddu nca ti proju sarmenta r'allatu. Mentri camìu u furnu cu na vesta tutta ciuriata e ciumi di sudura ti scìnninu da la facci garbiata, garbiata da la caloria dû furnu ca ti renni felici d'accuntintari puvureddi cu pani e viscotta duci, comu na capitana metti tutti li donni ô firrìu. Cu mpasta farina nto scannaturi e prea a Diu, cu metti a giggiulena e dici: "Stu panuzzu è miu", cu cunta barzelletti e sfutti cu tantu babbìu, mentri tu, matri mia, talìi dintra u furnu e smanìi, dicennu: "Picciò finìtila cu tuttu stu sparracìu." T'avvicini priata cu un panuzzu appena sfurnatu e mi dici: "Chistu è pi tia, lu vo cunzatu?" Lu tagghi in dui mentri sbapura ciàvuru di criatu e ci metti pumaroru, oliu, pipi e anticchia sali. "Chistu è genuinu", mi dici, "chistu nun ti fa mali." Poi talìu u pani sfurnatu e cu l'avutri donni r'allatu ti fai a cruci e ringrazii Diu pi stu beni cunsacratu, prumisu a San Giusippuzzu misiricurdiusu e viniratu e dunatu a li figghi puvureddi di stu santu tantu amatu. E dopu nca si mposta tuttu lu pani nte cannistri, dici a ogni donna: "Grazzi ca m'aiutasti e vinisti. San Giusippuzzu nn'havi a scanzari da ogni malatia e priamu sempri a Gesù, a Giuseppe e a Maria."